Rajin Di Ambo. sini saya tahu dia yang bertugas pagi hari ini dari jam 8 sampai jam 12. Di sini Aulia akan melakukan edukasi batu efektif yang mana tujuannya untuk mengeluarkan sekret dan mengatur pola nafas ibu. Yang mana ini akan memerlukan waktu sekitar 5 sampai 10 menit. Apakah ibu bersedia? Boleh, baik Bu, boleh dicek dulu gelangnya. Boleh disebutkan nama sama tempat lahirnya. Baik, Bu, di sini kita akan melakukan edukasinya. Yang pertama itu ibu menghembuskan napas terus mengeluarkan selama 3 kali, dan yang ketiganya ibu menarik napas dan mengeluarkan langsung dibatukan ya Bu. Baik, kita lakukan. Pertama, tarik nafasnya Bu, terus hembuskan, tarik nafasnya Bu, terus hembuskan, dan yang ketiganya ditarik nafas Bu. Baik Bu, tindakan edukasinya sudah dilakukan. Jika ibu ingin mengulangnya lagi, ibu bisa melakukan tindakan ini secara mandiri. Terima kasih.